Komandu Polísia Munisípiu Dili prende motorizada 79 no táksi ida husi operasaun iha Dili, kinta-feira semana ne'e. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, informa ida-ne'e ba jornalista sira hafoin entrevista iha Komandu Munisípiu Dili, sesta-feira semana ne'e. Operasaun pasa revista kinta-feira kalan konsege prende motorizada 79 no kareta táksi ida tanba viola lei Kódigu Estrada. Operasaun ne'e hala'o iha fatin hitu, envolve polísia husi eskuadra no seksaun sira, hetan mós apoiu husi Unidade Espesiál Polísia no Unidade Polísia Marítima. Komandu nian. I ita mós operasaun iha Dili ninian, liu ba ekipa Zebra ninian, ita sei orienta sira para atu nune'e nafatin tau atensaun ba iha fatin balu ne'ebé maka dala ruma ema para kareta arbiru, depois okupa tiha dalan ema la'o nian. Entaun, ita identifika fatin balu ne'ebé maka ita-nia parte ekipa Zebra sira sei halo operasaun ba iha ne'ebá. Komandante, hanesan ita haree daudaun, além de iha Ministériu Solidariedade Sosiál nian, iha mós parte Ministériu MCI nian, ne'ebé Boran nian. Dadeer, parte dadeer, meiudia, kareta para la tuir regra loos. Iha sorin estrada sorin para, iha estrada sorin para, i depois halo kria fali engarrafamentu, kareta sira atu liu ba, liu sirkula iha fatin refere mós labele. Ida-ne'e karik komandante PNTL munisípiu Dili sei. Tanba ne'e mak ohin ha'u hatete, ita identifika ne'e tama fatin ne'ebé ita identifika. Objetivu operasaun ne'e atu pasa revista ba dokumentus no armas brankas hodi prevene asidente tráfiku no krime sira seluk. Aleinde ne'e, operasaun fulan kotuk mós prende evidénsia hamutuk 612, husi númeru ne'e konsege rekolla koima hodi hatama ba kofre Estadu osan dolar amerikanu 24.432, no rejista asidente tráfiku 87 no mate na'in-tolu. Tanba ne'e apela ba motorista sira, bainhira halo viajen ruma tenke prepara didi'ak kareta no motór sira-nia kondisaun, no prepara dokumentu sira. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.